Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abar aijja niyu babe mal goille abar. Beggín tabbin goille de aijja. Noya tabbin goille de beggín abar. Beggín tabbin on side ri aijja. Iba ede was koddiya tabbin edun. Iba e tabbin alaya. Te iba e tabbin. Te uggwá tor uggwá cúndor, mashallah. Te onora aiyóre loi fariba. Duan to sini faro buli aca gorí onora. Balapur Royal Colony mare. Toi uggwá tor uggwá cúndor goille mal, mashallah, ze goille, haile goli bor asé. Te inshallah beggún one side goille duan onora uore deha za din beggún one side. Beggún one side noya babe goille gai diri. Ino ede kezza lagini re. Uggwá tor uggwá cúndor one side in. Te eçe gottu abar noya babe aró duan tinnan sis goille noya babe. Masletta hara goille wa aijja. Masletta hara agor dilla no, iba eda alak cúndor iba, ronzung maslet gommo abbe. To forok o asé. To uggwá tor uggwá cúndor hor, mashallah. To onora aiyóre loi fariba. 12 lombor mare duan. Al Hafiz Medical ot dake, dawai duan ot dake, duan. Te aiyóre onorattú fosón laile beggún mare iba, iba yo asé só kalar, iba yo asé só kalar. Beggín fañs kalar, só kalar asé. Kalar mone hodin faiba onora. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yar fore sana hátta hátta beggín asé, mashallah. Hosi sana háro asé, fainna sana háro asé. Yar fore cúe pinneyo asé. Beggín asé makeup to. Aiyóre loi fariba onora. Matá hóro goille, matá hóro asé. Ekkán tor ekkán cúndor asé matá hóro. Toi mashallah beggín goille gai mal. Te ai fariba onora hailla loite inshallah loi fariba mal. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.